yang ada di BPP menika ingkang hormati termasuk ugi peserta nggih. Kula boten saged nyebat panjenengan setunggal-setunggal nggih. Ada yang dari Triwil Sinoman nggih, ada yang dari Sarirejo, ada yang dari Purworejo, ada yang dari Nepongrejo, ada yang dari Sidoarjo dan sebagainya. Kula boten hafal wonten payung ugi tangga kula. Pertama dan utama akan saya perkenalkan dulu apa itu PSB. Nanti itu ada di situ di slide-nya. PSB adalah bakteri fotosintesis. Kalau di situ PSB singkatan dari Photosynthesia Bacteria. Kenapa disebut gitu? Karena di dalam PSB sendiri memang terkandung bakteriofil yang setara dengan klorofil. Apa nih klorofil? Klorofil adalah zat hijau pada daun. Yeah. Artinya kalau kita aplikasikan PSB, gampangannya menaik. Kalau kita aplikasikan PSB itu yo tandurannya jadi hijau, mata. Panjenengan sakit ngersani kalau tanaman itu daunnya sudah tua terus menguning, itu artinya ditinggalkan oleh klorofil. Diambainya ditinggalkan klorofil langsung rontok, jatuh. Nah, begitu juga kalau padi panjenengan, kalau ditinggalkan klorofil maka terus menjadi laras terus garing terus mekaten. Lah piye carane supaya padi kita sehat? Yaitu menggunakan PSB tadi sebagai penambah klorofil pada tanaman kita. Betul nggih? Tambah klorofil pada tanaman kita. Nyun sewu, tanduran itu tidak akan tumbuh tanpa klorofil. Karena untuk fotosintesa itu nggo masak, nggo mangane tanduran niku saking klorofil. Ngaten. Niki dasare saking niku nggih. Untuk tanaman itu bisa makan itu dari klorofil. Kalau tidak ada klorofil, kalau kurang klorofilnya, maka makannya ora akeh, Untuk itu makanya kita butuh tambahan klorofil yang ada, karena klorofil yang kita punya di tanaman kita itu karena banyak yang terpengaruh oleh pestisida yang kita punya. Ngoten nggih. Itu dasarnya. Karena tadi saya janji secepat-cepatnya. Lah manfaat PSB ngono ae sik masalah niku apa jenenge titik-titik niku malah bingung kados panjenengan sakno ora tau sekolah. Kados Pak Wardi kalau wau kula nggih dilahirkan dari keluarga petani. Mulai cilik kula diwarai matun, diwarai tandur, diwarai tempat jaman riyen nggih. Tempat ngoten terus matun ngantos tumbuh pari dan sebagainya, mulai cilik ngantos tuwa ngeten iki tesih berkecimpung di pertanian. Kula niku tak rasakan paling enak niku dadi wong tani, sebab tani niku mboten lamar penggawean. Mboten usah lamar, ora usah nggawe ijazah. Gak usah sekolah lah iso dadi tani. Ngoten jenenge sekolahe teng lapangan mawon, teng sawah mawon pun cekak. Belajar dengan lingkungan, belajar dengan teman-teman sudah menjadi pinter, menjadi seorang petani. Dan petani itu juga paling tangguh. Kono kene do demo ora ono petani demo. Nggih napa Mas? Buruh itu setiap May Day mesti demo karena
kekurangan gaji katanya. Nek petani niku mboten nate demo, tendene pupuk larang lah. Lho kok wis sikila ya ora tau demo. Penak. Mulane kula niku pengen dadi petani memang. Nanti sak kerja kula nggih dados petani. Niki kula badhe maosake manfaat PSB. Ingkang sepindah adalah kangge mbiyantu tanaman mendapatkan nitrogen, mendapatkan urea. Gampanganipun ngoten. Upamane urea niki saking pemerintah dikarek 70% apa? Pinten Pak Sus? Urea 70% ditambahi karo PSB jadi 100% malih. Ngoten nggih. Lah yen jenengan pamane urea makin dengan terus kurangi dhewe, engko ya bisa menjadi 50%. Mulane kula niki jenengan niki jangan beranggapan bahwa saya ngajak panjenengan bertani organik mboten. Tapi bertani yang cerdas atasipun bagaimana mengurangi biaya produksi dan mempunyai nilai tambah yang sama paling tidak atau lebih dari yang biasanya. Ngoten. Nggih, dados boten tak jak jenengan organikan. Kula niku petani organik, Pak, tapi boten ngajak jenengan bertani organik. Karena bertani organik itu jengir walik, menawi Pak Edi nggih, Pak Edi sing tak jak rebukan bolak-balik ngoten niku, ngaten. Bertani organik itu jengir walik gampangane lara rekoso. Karena apa? Kuncinya kalau petani organik itu nek hasilnya kita tebas no kue maneman, ngoten nggih. Lah nek didol dhewe ora ana sing nuku angel adole niku lho sing masalahe. Ya ora nek aku njaluk bantuan karo mriki karo BPP niku. Ayam melu-melu masake beras kula lak ngoten ta. Niku nggih. Dadi manfaat PSB menika setunggal memenuhi kebutuhan nitrogen di tanaman panjenengan. Memenuhi. Ingkang kaping kalih mengurangi hidroksen sulfida. Apa itu? Nek cara menungso nuntut, nek cara menungso niku nuntut tidak ada pembusukan di dalam akar maupun tanah kita. Nek nganggo PSB niku mengurangi pembusukan di akar maupun tanah maupun batang tanaman kita. Nggih, ngoten nggih. Padi termasuk niki nggih. Padi niku nek padine parine jenengan niku tanahe lemahe iku kecil mesti parine mboten sae. Lah untuk itu PSB itu mengurangi, menekan supaya tidak ada pembusukan. Akhirnya boten asem-asemen, boten mati, boten layu, boten menguning seperti itu, ngoten nggih. Niku PSB. Ingkang kaping 3 membantu kemampuan tanaman untuk menyerap pupuk lebih baik. Atasipun ngeten jenengan iki umum wis aku nggih bedhek ya memang saya ngalami piyambak. Panjenengan nek pupuk pertama dengan pupuk kedua itu biasanya malah banyak yang pertama. Nggih napa boten? Karena jenengan asumsinya untuk membuat anakan kan? Oh, padahal sebenarnya nek cara teori ini salah. Bocah cilik jenengan pakane rong piring mesti suduken. Mesti rantai. Lho ngoten lho. Nek wong tuwa wong nom-noman ngoten jenengan rong piring. Kurang. Ora ngoten ta? Niku carane kudune ngono. Jan-jare iku tanaman yang masih kecil itu harus pupuknya juga disesuaikan.
Nek bocah cilik iku mangane setengah piring ya kudune setengah piring gitu, disesuaikan yang ada. Akhirnya apa? Pupuk jenengan itu untuk yang pengumuman pertama itu mubadir, banyak yang terbuang. Saestu ada yang tenggelam ke lumpur ke dalam, ada yang mabur ke udara. Lah tugasnya PSB itu menyimpan dan memberikan kepada tanaman panjenengan. PSB tugasnya menyimpan pupuk yang terbuang tadi, menyimpan, kemudian pada suatu saat akan diberikan lagi kepada tanaman panjenengan. Akhirnya efisien pupuk panjenengan. Bahkan bisa terkurangi sampai 50% lebih. Ngoten Pak. Terus monggo jenengan nganggo pupuk kimia silakan, tapi harus bijaksana. Nek jenengan kados biasane pupuk pertama pirang-pirang ya lah gak masalah. Sing penting nganggo PSB. Supaya apa? Nanti pupuknya jenengan tidak terbuang sia-sia. Tapi nek iso memang harus dikurangi. Jatai pirang apa jenenge tandur cilik ya kudu sithik, ngoten lho maksude iku. Engko jatai tandur gede yo rada gede. Aduse kudu kedah ngoten lho maksude niku. Niku nggih. Ingkang kaping sekawan, sel bakteri PSB menika terdiri dari 60% protein yang terdiri dari asam amino, asam esensial, juga mengandung vitamin B1, B2, B5, B12, asam folat, vitamin C, dan vitamin D. PSB ini mengandung ini kata itu. Di samping ada tugas-tugas yang saya sebutkan tadi, PSB ini mengandung menika wau sedaya dihadiahkan pada tanaman panjenengan. Dihadiahkan pada tanaman panjenengan. Mulane pabrikan niku saniki banyak yang memproduksi sejenis PSB nih. Saya tidak bisa sebutkan PSB karena di situ tidak menyebutkan PSB ya, tapi unsur-unsur yang diproduksi sama pabrik itu persis dengan PSB. Nyun sewu iki aku ora promosi nggih. Kula winganane nderek launching merek Bayer teng Panitan wonten sing nderek ya. Wonten Panitan Pak. Niku launching Bayer. Namanya produksi niku Ambition. Harganya itu satu pak karena itu bubuk gitu. Itu harganya 185.000. Itu beratnya 2,5 apa jenenge? Apa ya? Seberapa kilo ada bahannya ini? Itu. Harganya 185.000. Padahal PSB kados ngeten itu tidak sampai 5.000 rupiah. Dan kandungannya sama persis dengan Ambition yang diproduksi oleh Bayer. Ada juga yang pabrik organik ya, eco farming juga memproduksi PSB kados ngeten. Fotosintesis farming, kalau tidak salah itu mereknya. Dan itu juga persis dengan apa yang badhe panjenengan damel mangke. Itu kandungannya sama. Di situ juga ada asam amino, ada asam sulfat, juga ada B3, B5, B2, terus B12 wono sedaya. Oh, nek ana sing luwih murah iso gawe dhewe lah to tuku. Ndak ngoten ta? Nyun sewu nggih. Karena itu manfaatnya sangat besar dan banyak sekali.
Ingkang kaping 3 gangsal manfaatipun wonten nggih disebutkan nggih. Nggih gitu. Namun kula nerangke sithik-sithik ngoten mawon nggih. Menambah suplemen atau nutrisi sehingga mampu mengurangi penggunaan pupuk kimia dan secara tidak langsung sangat ramah lingkungan dengan mengurangi biaya hingga 50%. Niku wau tugas-tugas yang di atas sudah saya terangkan pada panjenengan sami, dan memang akhirnya efeknya yaitu mengurangi, karena itu banyak suplemen yang dibawa oleh PSB, akhirnya mengurangi biaya produksi kita. Yang keenam adalah membantu menstimulasi tumbuhan akar tanaman untuk berkembang dan bercabang dengan baik sehingga mengapresiasikan jumlah serat yang baik. Gampangane oyote niku semakin jekakrah. Nah, semakin jekakrah, di samping kuat tegakannya, juga penyerapan nutrisi di dalam tanah juga akan lebih sempurna. Membantu menstimulasi kekebalan tanaman seperti daun, bunga, buah, dan kulit kayu sehingga lebih kuat terhadap serangan hama dan penyakit. Kula niku praktek piyambak. Nek jenengan boten percados monggo mara ten griyane kula. Ngajeng kandang pedus niku ada tanaman pisang putri nggih. Pisang putri. Setelah 7 apa jenenge 7 lirang ya, 7 lirang niku udah rontok piyambake. Bareng itu mulai rontok, tak singgol itu langsung nyeblok. Kula sempat ke SB, kenceng malih ngantos sakniki dados wah tidak rontok. Tapi karena saya kasihan sama tanaman, nggak terlalu banyak mangke mesake ngoten kula niku. Terus kula potong ngisore boten kula teruske. Seandainya diteruskan saya rasa mungkin akan berproduksi terus. Niku PSB. Kula wastani tidak hanya suplemen yang yang menguatkan tanaman menjadi kebal tidak, tapi juga menguatkan bunga, buah juga. Orang gampang rontok, gampang ini rontok. Saestu monggo nek badhe mirsani teng griya kula niku nate teng kula tapi mboten nate mirsani tekan kula. Nggih, niki lan-lan nggih dose anu nggih kanca-kanca nggih. Niku yang kedelapan, membantu akar dan daun bunga dan ranting tanaman tumbuh lebih cepat serta mampu mengurangi infeksi jamur dan patogen. Saestu Pak, selama saya berorganik itu mesti pertanyaan panjenengan, piye nek upamane diserang weren, piye nek upamane sundep, ngoten nggih. Rata-rata pasti gitu pertanyaannya. Tapi kula piyambak niku mboten nate risau dengan serangan-serangan seperti itu. Karena apa? Ternyata tuh tanaman itu tahan dengan sendirinya. Dengan menggunakan berbagai macam pupuk-pupuk organik ya, tidak hanya PSB kula nggih, tapi salah satunya adalah PSB andalan utama saya itu. Niku tanaman itu menjadi kebal dan kuat sehingga serangan-serangan hama itu kayaknya yo ono serangan tetep, tapi piyambake terus nyinggir. Setelah dikasih obat sing ecek-ecek ngoten mawon langsung bablas. Ngoten niku. Niki kenyataan. Jadi jangan risau gitu. Untuk Pak Edi sing banyak bertanya masalah sudep gitu. Sudep itu piye iki carane? Padahal kalau sudah Bu Retno itu mengeser nolnya KTNA, awas serangan sundep ngetas pada tanggal sekian dan sekian. Oh itu kan
Kalau sudah gitu sebenarnya kita sudah aman, sudah ada warning dari BPP kok. Nah, gampang sebenarnya sumpet. Ngoten lho. Iki nyimpang saking kan PSB nggih. Dengan PSB nanti kita kasih napa menika sego bosok. Sego bosok itu trikoderma nek cara bahasane Pak Sus ya. Tapi nek kula karen di sego bosok napa. Sego berkat ngoten lho bosoke, bosok mletrok ngoten dengan weres saring dikok banyune semprotno. Kaper niku kan ana lapisane minyak teng mriki nggih Pak. Nek jenengan sempret biasa ngoten niku klemes, tetep jek miber. Ngoten. Tapi nek jenengan paringi niku langsung lengket. Lengket terus piyambake apa jenenge ora mati tapi terbangnya berat, akhirnya blok. Oh, ngoten. Begitu ada warning serangan sundep, niku berarti kaper kira-kira semprot. Ngodarane ngoten niku. Organik itu kudu wong pinter. Saya itu organik itu harus kreatif. Nyun sewu nggih. Ilmiahnya ngeten sego bosok niku. Sego niku kan kandungan glukosanya kan tinggi sekali. Nggih. Mulane wong diabetes itu jangan makan nasi banyak-banyak karena kandungan glukosanya tinggi. Lah glukosa itu kan pliket. Ya, gula niku pliket. Lah jenengan niku nek disebut karo niku, ilmiahne ngoten nggih. Sebab karo niku kan pliket tenan anu lar iki. Lar kaper niku pliket terus jenengan kaper niku mboten mati wong disebut sego kok mati lah. Mboten mati, tapi abot kanggo mibire abot ngoten mawon. Terus nyeblok piyambake. Niku anune ilmiah ya. Niku mawon salajengipun untuk pembuatan pembuatan itu mudah sekali. Niki wau dipun siapke karo BPP nggih. Ada telur, terus ada vitsin atau moto. Moto sembarang moto saged. Nggih. Tek moto sing terkenal nasional, tek moto sing boten terkenal secara nasional saged. Moto Tesos Toyo nggih Pak nggih, penyedap rasa niku nggih. Terus toyo. Ukurane nggih. Satu niki jenengan apa jenenge botol yang besar ini, botol 1,5 liter niki. Jangan isi sementen Pak, nyun sewu nggih, sementen nggih sini nggih. Ampun kata-kata. Nggih, sementen. Ampun kepek-kepek ngeten nggih. Karena nanti bergas, ada gasnya, ada fermentasi, ada pengembangbiakan bakteri. Ya kira-kira jenengan isi semen, pokoknya dikurangi lah. Kira-kira kasih 1,2 liter, 1,3 liter, nggak apa-apa nggih. Terus tambah, nek sakit ngeten, air jenengan isi sik dalam kondisi terbuka jenengan PP tenggene latar kalau bisa itu kena sinar terpapar matahari selama 8 jam seharinya. Jangan buka ikan terus. Karena ini gampang roboh. Ya. Damel kenean dicetelke nang wit pitan apa nanti. Ora bakal ambruk. Nah, ngeten nggih. Dalam kondisi terbuka, air biasa, air sumur atau air hujan atau air kolam. Yang kandungan kolam lele, kolam akuarium saged nggih monggo disaring sik terobok nang mriki terus dipepe. Minimal 3 hari. Lebih lama lebih baik. Nggih. Lebih lama lebih baik. Dipepe 3 dina. Terus jenengan nyawiske ndok sepertiga telur yang sudah dikocok rata
ditambah sepertiga sendok moto dikocok rata aduk ngantos larut nembe dengan lebet keten toya sing wonten niki wau. Ditutup lagi, ditutup nggih, ditutup rapat sepertiga sendok untuk satu niki nggih satu botol nggih. Nggih, satu botol dikurangi sini kira-kira 1,3 ya. 1,3 sepertiga sendok, sepertiga telur. Nah, sendok makan. Atau gampangnya ngene, ndok siji karo moto sesendok digawe telung botol. Ngono gampang. Nggih, gawe telung botol. Ngaten. Itu setelah itu ini tadi dengan syarat di nggih untuk lebih cepat dan 100% saya katakan jadi. Karena membuat ini juga kadang tidak jadi, Pak. Saya itu kemarin praktek sama Pak Wahyudi sama Mbak Reda di rumah saya waktu itu rame-rame dengan SL-nya, dengan sekolah lapang waktu itu kami itu satu tidak jadi, justru malah yang dari air kolam malah tidak jadi. Saya buat tuh ya. Itu jadi ada yang tidak jadi. Makin yang jenengan sampun campur, ini warnanya putih Pak, ada susu. Setelah itu baru panjenengan ini cendalke malih teng wit-witan sing kena panas. Sinar matahari dalam satu harinya itu minimal 8 jam. Pokoknya gua panas, gua mendung nggih, yang penting nggone njaba, gambarnya kena sinar, kena cahaya matahari. Karena bakteri fotosintesis ini akan berkembang kalau ada sinar mataharinya. Mulane niki jenengan mangke nek aplikasi nek nyemprot, nek esuk, nek sore, nek awan ngangkat mboten napa-napa. Beda dengan Nitrobakter. Nitrobakter wonten malih pinjang mana sesi malih nggih. Nitrobakter itu harus sore atau pagi sekali untuk menyemprotkan. Nek ini enggak, semua cuaca oke. Untuk ini ya, iki ya. Semua cuaca boleh karena memang luwahani banget kanggo aku ya. Niki makane jenengan semprotke niku nempel teng tanan nang napa jenenge daun mangke. Kalau agak siang ini jam-jam 9, jam 10 itu masuk ke stomata apa menika daun nggih terus memasak piyambake langsung masak. Karena piyambake termasuk klorofil nggih itu masak memasak untuk tanaman dan menjadi sehat. Harus makan. Setelah itu dengan jemur malih terus setiap hari jenengan kocok-kocok. Terus dibuka, jos, ya, metu gase, ya, tutup malih, kenapa-napa. Untuk lebih amannya memang harus ditutup. Walaupun bakteri fotosintesis ini anaerob atau aerob, ya, sifatnya bisa terbuka, bisa tertutup, tapi sebaiknya tertutup saja karena nanti kalau ada hujan, mesti kan kebun banyu. Kon malah mengganggu proses membiarkan bakteri, ya. Enaknya ditutup malah. Ngaten ya, kalau dikocok nih, wow, setiap hari. Kalau bisa paling tepat ngocoknya itu tengah hari, ya, waktu panas nih loh, waktu beduk atau pokoknya sakobrea sebenarnya. Tapi yang terbaik adalah waktu panas, waktu siang hari, itu dikocok. Kalau jenengan menggunakan apa galon, galon mineral nggih, menika mboten nek dina meneke abot ora karuan, mboten saged. Ambil kayu diaduk ngoten nggih. Diaduk ngoten mawon tertutup malih. Pasti ngejos. Karena nek mboten ngejos, mboten ada udaranya, berarti enggak jadi malah. Mangke yang sampun antara 1 minggu
sudah ada perubahan Pak. Setiap hari itu ada perubahan terus. Warna ya, perubahan warna ya. Mulai dari warna putih susu nanti akan menjadi lebih pekat, lebih hitam, lebih merah gitu ya. Terus jangan jauh kaget, bisa jadi warnanya itu ungu, bisa jadi warnanya merah. Niki nek pesan apa niki jenengan? Coklat ya, coklat kemerahan ya. Yaitu kebanyakan ini yang gados. Ada yang menjadi warnanya hijau. Kadang ada hijau. Tergantung pigmen yang dihasilkan oleh bakteri. Karena itu sifat klorofil tadi itu adalah untuk menghidupkan piyambak itu damel pigmen itu pewarnaan ya. Nah, makanya piyambak ini saged menjelma menjadi merah atau ungu atau hijau seperti itu ya. Niku Pak ya dados kocok terus kan saajengipun nggih aplikasi nggih aplikasi atau carane piye nek gunakno pira kakerane nek ngoten jenengan aplikasikan dalam satu tangki semprotnya itu nggih biasanya pinten 16 apa gangsal 16 nggih 16 dengan paringi minimal niki kalau nek ngomong murah Mas Reng ya. Minimal 1 gelas aqua. Ya, betul. Nggih. 1 gelas niki nggih jenengan niki. Paling sithik sematan. Sebabnya apa kok saya bisa katakan minimal? Karena menika PSB tidak punya efek samping apapun. Beda dengan Biosaka. Biosaka jenengan semprot nek salah-salah nyemprot gosong. Mae Pak Wadi ngendika wau kualat gara-gara iso gagal panen leres. Jenengan salah nyemprot kae gosong terus menguning terus nggak bisa panen jenengan. Kalau ini enggak jenengan guyur basah kuyup tidak masalah untuk tanaman. Ngoten nggih. Nembe punya efek sae nek panjenengan dalam satu tangki panjenengan paringi satu ini. Punya efek sae nggih, punya dampak positif itu kalau jenengan paringi minimal semeten. Ngoten. Tuh, terus jenengan semprotke waktu nopo mawon saged. Tapi karena di sini kandungannya adalah bakteri itu notabene adalah makhluk hidup. Ngoten nggih. Nyuwun sewu mboten kenging dipun campur karo pestisida. Mek ngono tok. Ya sayangnya mek iku tok. Tidak bisa dicampur dengan pestisida karena ini sama adalah Biosaka cocok nih Pak. Sama Biosaka cocok nih. Kalau sama Biosaka boleh, tapi ini tidak berefek nanti karena ngabut akhirnya medium volumenya sedikit untuk tanaman. Ngaten nggih. Sebenarnya cocok untuk Biosaka, untuk bahan organik yang lain, untuk POC itu pupuk organik cair. Pupuk organik cair jenis yang lain, ekoenzim, nitrobakter dan lain sebagainya boleh dicampurkan. Kalau pesnat? Hah? Kalau pesnat? Pesnat boleh. Saya sering pakai pesnat dengan ini. Pesnat itu pestisida nabati Pak. Pesnat itu artinya pestisida nabati. Mulai orang organik itu singkatan kan bingung. POC itu jenengan bingung nggak mentok. POC itu apa? Ngaten nggih. POC adalah pupuk organik cair. Ini termasuk pupuk organik cair, Pak. POC. POC itu macam-macam, Pak. Kula sing kreasi damel piyambak adalah urin kambing. Yang kemarin dari tragedi ya. Tragedi saya pas kesini bawa urin kambing katanya ditaruh di mobil gedos.
akhirnya mobilnya kotor semua kena urin kambing. Itu memang saya kreasi piyambak. Urin kambing saya campur eco enzim, gitu, eco enzim ya. Jadi artinya gas ya, gasnya kuat sekali Pak. Yang apa jenenge urin kambing ini Pak. Dan efek positifnya juga sangat bagus. Mangke bisa sih panjenengan pengen kumpul-kumpul atau nanti di grup nek panjenengan badhe nek sakit ya, karena di grup ini Biosaka dan Biosaka dan PSB kalau bisa melebar nggak apa-apa, nanti saya bisa saya tularkan ilmunya. Syukur-syukur kumpul ya bisa kegiatan. Kayak kumpul nang dia nek kula nggih saged ten mriki nggih boten napa-napa katen gitu. Nah, bener gampang ini. Yang penting jenengan ada semangat. Saya hanya tidak mengajari panjenengan untuk bertani organik, tidak, tapi jenengan tak ajak jenengan bertani cerdas. Artinya napa? Bagaimana supaya mengurangi biaya produksi, itu aja. Dengan hasil yang sama atau bahkan meningkat. Itu gitu. Monggo yang bagi wonten pitakenan. Nggih, monggo dikasih. Setelah dicampur sama tadi dicampur terus itu disemprotkan berapa hari ya, Pak? Oh, nggih gini Kang nggih. Setelah ini dicampur tadi atau dijemur nggih, itu sepertinya 2 minggu kalau sudah ada perubahan sempurna nggih, ini sakit jenengan pakai. Semakin lama semakin bagus, tapi jangan sekali-kali jenengan simpan lagi ke dalam rumah. Tetap jenengan gantung di luar terus. Ngaten nggih. Terus ngeten, yang kangge pertanian saged panjenengan campur niku pas pembuatan proses nggih. Saged panjenengan campur karo terasi saged. Kangge pertanian nggih. Tapi kalau untuk peternakan maupun perikanan sebaiknya tidak usah dicampur apa-apa. Ada yang menyarankan campur kecap, ada yang menyarankan campur saus tiram. Nggih, tapi itu tambah biaya. Nek cara aku mek ngono ku mangtok ae. Dadi kula sampun prakteke kangge menggane kula. Kula teng griya wonten mendho, Pak. Kula nggih ingon-ingon mau jenenge petani dalah tenan. Nek ana suket nang meninggal nang iman-iman. Kudu mulai ngoten Mas tekaten. Kula gadah mendho nang belas siji teng griya. Kula sistem peternakan yang modern. Atosipun apa? Memang karena saya itu basicnya petani organik, saya harus bisa memanfaatkan urinnya, uyoe, saya harus bisa memanfaatkan kotorannya. Gitu nggih, kohinya, kotoran liarnya harus bisa saya manfaatkan. Untuk itu makanya urin sama kotoran itu saya pisah. Caranya piye? Aku nek cerita ngeten iki ora pakai paham. Moro to iki yo tak dudono iki lho carane. Ngoten. Carane nek ape pisah. Uyah karo letong karo pringkile iki lho carane. Jenengan lebih paham. Ngoten nggih. Toh urin bisa dipakai untuk biar POC, pupuk organik cair. Terus kotorannya bisa untuk kompos. Nyun sewu Bu. Pak Sus nggih. Saya tidak pernah mengolah kohe, kompos kados tiang-tiang sanes. Saya olah dengan cara saya sendiri. Ngoten nggih. Jadi kula mboten repot-repot nyampur tetek dengan boten. Dados niku kotoran niku kula ahi kados olah bak niku gak nggih. Bak niku panjang kula siket telu. Setiap kalau saya buang kretong mriku, prindel niku buang mriku, sak kotor-kotorane mesti keceran suket tak nggih. Keceran suket saking wedhus niku wau. Kadang-kadang ana suket-suket tukul nang samping-samping tak babat lebokno kono nisan. Bleng. Kono-kono tak siram
karo POC yang sudah saya buat. Karena urin saya itu produksinya 20 liter per hari, Pak. Menurut saya nggih. Kuatah sangat. Turah-turah kanggo apa? Tetap saya buat POC. Saya buat pupuk cair, tapi saya siramkan ke situ. Ke kowe tadi. Akhirnya dengan sendirinya berfermentasi di situ. Setiap saya bongkar tabungan ya, dan ini tak bongkar itu pun kados lemah biasa. Jadi tidak usah. Bahkan yang ada kalau kan tabungannya biasanya tak pakai godong randu sesa bungkul-bungkul ini. Nah itu kayu-kayunya yo raku semua hilang. Mudah besar itu hilang semua. Itu terus suket sing anu niku wae mboten ilang mboten wonten rupa suket malih pun rupa anu lemah. Niku nembe langsung kula usunge teng ngene sawah. Kesempatan. Jadi praktis kula mboten. Ya kados wonten pundi pembuatan pupuk kompos ini kan harus dikeluarkan atau diangin-anginkan terus harus dicampur sama serasa, ya serasa kering, serasa basah, terus kasih mol kan seperti itu nanti diperam, difermentasi gitu ya, macam-macam loh betul-betul. Saya mau ngatakan ya, wonten pitakonan bab masalah PSB. Piye? Oh, kolam lele. Niki jenengan campurke karo krembele. Krembele sing badhe jenengan pakake. Jenengan mengambil satu sedikit, campuri air lagi, dicampur air kira-kira 5 liter atau 2 liter sacukupe. Campur diaduk karo krembele. Ada niku ya. Jenengan badhe napa menika makani lele kan coba teh besek. Aduk rata pun nembe dengan sebagai teng lelenan. Itu tukang lele yang berapa? Pripun? Katakan 20.000. Itu kita ambil berapa? Per MDR. Karena ini tidak punya efek samping apapun. Efeknya namun positif ya. Jadi jenengan itu apa jenengan wae sak kolam, aku nek ngarep sak kolam aja. Ukurane kolam menawa gak betul ukuran aku gak ribuan ya. Jenengan paringi sementen nggih sae, jenengan paringi romene yo mboten napa-napa. Ngaten nggih. Nek wedhus kula jenengan nek mara ora ana blas. Wedhuse. Ora ana pesing ora ana apa. Saestu betul. Cobi mawon mangke ngeten nggih untuk membuktikan coba yang satu tidak menggunakan PSB, yang satu menggunakan PSB. Nanti pertumbuhannya jenengan bandingke piye? Ngoten mawon. Nek ora ana bedane ora sanggup. Ngoten mawon. Nggih, mulai dari pembibitan, mulai dari kecil yang ukuran 2 cm itu. Nggih, mboten napa-napa. Karena ini kembali lagi PSB itu tidak ada efek samping apapun. Nyuwun sewu nggih. Kula niki dadi cerita, saya itu tertarik dengan PSB itu karena waktu itu pas kemarau Pak mantan mudin kula, ini Pak Kusnadi sama Pak Hamim itu yang kenal itu ya Pak Raslan itu. Nanam kacang hijau itu karena waktu itu piyambake betul ditepun tebaske, tidak dijual pohon nggih, diunduh piyambak. Ngunduh itu kacang hijau sampai lebih dari 10 kali. Saya tanya sama Pak mantan itu lalu, "Mbok iki apa, Pak?" "Ini aku itu tak semprot karo moto." Betul PSB karena tidak dicampur sama telur. Telur kan kandungan proteinnya kan tinggi ya. Saya semprot karo moto. Gitu ternyata
punya efek bagus. Moto tok ini punya efek bagus pada tanaman. Apalagi dicampur dengan telur. Ngoten nggih Pak. Niku. Terus akhirnya kula cari-cari sing di mana-mana terus cari informasi pada teman-teman organik lain. Muncullah PSB. Terus PSB itu ciptaan kula. Ciptaan itu yang sanes. Dan di YouTube sekarang banyak sekali dan bahkan sekarang sudah diproduksi oleh pabrikan. Niki PSB, ini kan kalau ceritake wae. Teng YouTube pirang-pirang Fresh Garden niku nawake nggih satu botol. Ada PSB yang berupa padat, ada yang berupa cair banyak. Niku ngaten nggih. Dados kangge lele niku carane dia campur karo krempel terus disempur dipakake. Ngoten Pak nggih. Terus kangge wedhus nggih ngoten. Sapi wedhus dicamburke. Jenengan paringi sak ember paringi setengah niki mawon nggih. Setengah gelas. Jenengan paringi camburan. Dienggo nyombor pun sae. Ngoten. Monggo mboten malih. Langsung nggih. Matur nuwun, langsung nggih. Monggo Bapak Ibu, kita langsung praktek. Panjenengan itu kita apa dibagi go mulai di mana iki? Oh, saya nggih ya. Oh, BPP pintere ra karuan jenengan diparingi niku pun wonten bahane dhewe-dhewe karepku kae go mulai. Yang belum dapat di belakang masih ada. Nggih, di belakang ada, monggo. Jane nek go mulai gede semua nggih rekoso. Sudah ada nggih. Nanti biar bisa langsung diaplikasikan ke lahannya masing-masing Pak. Makanya iya kita sediakan untuk petani. Nyuwun sewu, nek untuk 1 galon telurnya tuh 3 butir. Nggih. Mesinnya 3 sendok. Tapi karena ini jatahnya 2 tidak apa-apa, tapi nyun sewu nggih, moto takrane kudu pas. Ampun luwih, ampun kurang. Nek kurang mesti ora dadi, nek luwih mesti ora dadi. Niku ora dadi. Nggih, nek niki jenengan paringi kalih mboten napa-napa, walaupun agak lambat jadinya. Ngaten nggih. Kalau prakteknya, yang saya sebenarnya pakai cangkangnya juga bagus karena cangkangnya itu ada kaliumnya tinggi. Tapi ini saya nggak pakai cangkangnya karena apa namanya produksi ini jenengan rusak, karena ini banyak nanti karena nggak bisa hancur. Bahkan telur malumprit saged. Tapi kudune akeh padha karo niki. Ngaten nggih. Cuman kalau bisa memang telur yang tidak dikasih makan dan kimia. Nek iso menghindari telur ras, nek iso lho. Tapi telur ras saya pakai praktek bisa jadi bagus. Ngaten nggih Pak nggih. Dadi ampun khawatir karena ini tadi jatahnya 2. Ini saya kasih 2 Pak ya. Yun sewu, pakrane moto aja nganti kakean, aja nganti kesitian. Nggih, mungkin kita rata dhisik. Jenengan iki ben pas to lah. Kedap moto apa sasa seket Pak? Semua moto bisa. Penyedap rasa itu Pak.
Tampu langsung kula iko nggih. Nggih. Satu. Nggih, sodium glutamat. 2 3 Kalau telurnya bisa kurang tapi aja kekurangan maksudnya ke kurang lewat siji ra apa. Jadi rekomendasi saya 3 nggih. Untuk sampai jalan nggih. Ampun kali. Ya, juga enggak apa-apa tonton 3 kan bisa 2 kurang kok. Mungkin kurang jatah ya, Dek. Hah? 3. Kalau nanti eksperimen pakai telur 4 nggak jadi Pak. Terus pakai vicin lebih juga nggak jadi, terlalu pekat bukan jados, kedai pas. Memang ukurannya kados ngoten. Cilik wae, Mbak. Ya wis gitu ya. Kuat-kuat. Monggo yang langsung praktek nggih, monggo langsung nggih. Langsung praktek mawon. Nggih. Niki saya masukkan nggih. Disaring. Boten sekarang enggak ada. Oh, niki mangke warnane putih ngeten. Nggih, niki ngeten mawon carane. Carane niki di awas lagi. Dimasukkan lagi. Nggih, mari. Wona. Monggo gantian praktek piyambak-piyambak yuk. Iso. Nggih, ditutup. Kocok ya, kocok ya. Nggih. Jemur nggih. Langsung dijemur. Nggih. Nggih, 3 anu nggih, 3 sendok nggih. Sudah beres. Ayo wajane itu wajane. Dan cepat jadi karena itu tadi airnya tidak dipanaskan dulu, ditambahin niki. Ngaten. Biangnya, starternya. Pak, tambahi biang, Pak. Nggih. Pak bawa dari rumah, Pak, yang udah jadi. Niki kula ndak butuh saking griya. Kangge startere mangke nggih. Kalau kita bikin rumah nggak perlu starter toh. Nggak perlu starter kalau kita bikin sendiri. Nggak perlu, nggak Itu apa-apa. tadi harus airnya dijemur dulu. Nggih. 2 hari ya. Minimal 3 hari. Orangnya minimal 3 hari. Sedang di luaran nggih, di luar terus nggih. Mau Terus, 1 terus. tahun, mau 2 tahun, 5 tahun. Bener kok. Dengan catatan harus mau di Luar sinar matahari. Kasihan ke Belum jadi. belum apa buat belum jadi. Jemur dulu. ya kan kita kan nanti. Dikasih 4 nggih, 4 tutup nggih. Untuk starternya. Biar cepet jadi. Nggih, biar cepet jadi. Nek jeneng apa jenenge PPC banyune niku wau mboten usah jenengan paling starter mboten napa-napa. Karena saya awalnya itu membuat tidak pakai starter.
Bisa jadi. Gini mau dengan catatan harus di. Ini PSB yang sudah jadi. Ampun Bu. Orang digawarin dhisik. Digatar ya ini ya. Wong dikai vaksin. Waduh mabuk kakean vacine. Sak sendok nek vaksin. Mabuk. Digatar. Wes Tekan rumah kambing aneh. Satu nasi enggak apa-apa. Enggak harus telur bebek. Semua telur bisa. Nah, iso telur pitik. peres, Pak. Oke, bebas. Peres saja. Iya, monggo. Cedot, Bu. Pakai akar. Ditepok sik. Colane bejat. Makan ganti semakin lama nanti Pak semakin bagus. Listriknya, Bu. Pedat nih. Ah, salah saya ketarik. Suka pernah. Coba ini. Pedot jeke kok pedot. Jeke. Iki nek kabeh sing iki lho. Jek. Anu langsung iki colokan iki cabut ae, cabut. Nah, cedot liane kan tulis. Ini sajian telur jus.
Yang tengah itu yang bergas, Pak. Yang dua itu jadi itu. Tapi ini ku jadi, Pak. Soalnya tidak seberat yang mungkin dengan tekan ini. Dia enggak apa-apa. paling Mbak Desti, Pak. Yang apa pakai rok hitam. Iya, bawa pulang. SD-nya juga bawa pulang. Loh, Mbak Desti. Udah larut tadi, Bu. Kaki pembibitan apa-apa. Nggih, mboten napa-napa mangke namun dados kangge anu nggih. Untuk banyak nggih. Ini pembibitan. Pembibitan aja. Pesemean. Gampangnya aman. Tidak ada efek. Kiat mboten Bu Ida?